Jadi, benar-benar. Nah, malih jebos, wénten malih apalan, ring tengahing latri, ring jam 12, ya, deh. Kita nunas toya penembak, gitu. Jadi, dados pertama dados dikiring cakep, gitu. Oke. Nah, rahina sané bénjang, pratiwa sampun sedang margiang upacara upakara tiwa-tiwa. Puniki ring pamargi, niki ring jero niki sawit saking jam 7. Nggih. Jam 7, puniki wéntenan tadi upacara wénten sawa, sané tujuané, sané durung maketus, puniki wénten penyambutan, usané wénten penyambutan, puniki wénten krama sareng keluarga wénten ngestu. Usan pangestu, puniki wéntenan minakadi mapapenggak. Usan mapapenggak, puniki mamitan ring pamrajan raris pamargi. Nah, punika dadosna sareng keluarga ring dauh jam 7, puniki mangda sampun prasida makumpul sareng sami nggih. Saminé puniki alit-alit sané durung maketus punika pacang wéntenan pamariksaan. Niki dauh jam 8 mangda sampun prasida mamargi. Nggih. Nggih, kadi nika titiang nunas kirang langkung.